This is my body, which is given for you. This do in remembrance of me. This cup is the New Testament in my blood, which is shed for you. Little children, yet a little while I am with you. A new commandment I give unto you, that ye love one another as I have loved you, that ye also love one another. By this shall all men know that ye are my disciples, if ye have love one to another. Peace I leave with you. My peace I give unto you, not as the world giveth give I unto you. Let not your heart be troubled, neither let it be afraid. I came forth from the Father, and am come into the world. Again I leave the world, and go to the Father. Behold, the hour cometh. Yea, and now is, that ye shall be scattered, every man to his own, and shall leave me alone. Kumararagtay nga rod kakapsat. Agyaman kami, o Diyos, na tilamisaam katinsaganang para kada kami. Iti imatang ni Kristo. Mapigsaam ti pamati mi, winuwapugat na yun nampay, iti ayat itunggal may sakada kami. Itid mo iti lubong, iti kirid kantal na. Agragsak kami, iti bilag, iti nasantuan ng Espiritu. Babaan kini Kristo nga apo mi. Kakapsat, ing kayo nga rod, ket lagipin nyo iti napasama kita. Tungpalan ka nagresponsable kayo uray sa dinno, iti ayan nyo. Han kayo nga kasla iti dating, ket mapan kayo nga may isang anak iti Diyos, nga iti bilag, iti panakabalin, iti yapo, ket madda kumakada kayo. Manipod ita, kan uray pa iti kapya, tal na, ken ragsak. Garod kakapsat, iti kapya nga nagtaod kini apo, iso kumamangarod iti kapya. Nga iso ngay paay tayo, kadag iti kakapsat tayo ita. Peace be with you.
Hello. Offering of lives, fruits of our labor, first fruits of the land. Intayo nga ron ited, dagiti sagsagop, babaan dagiti CYF members tayo ni Sister Arnea kini Sister Kizea. Everything I do, use it for your glory, Lord. I offer my days to you, lifting my praise to you. Seen unseen, wishes and dreams are yet to come true. All of my heart, all of my praise, my heart and my hands are lifted to you. Lord, I offer my life to you, everything I've been through. Use it for your glory. Lord, Most loving and gracious God, winuwa po iti daytoy nga rapi. Agyaman kami kangkang runaan. Iti ayat nga isu nga aglaplapusanan kada kami. Wen na po mi adatoy isang wanam dagiti daton dagiti pagyaman dagitoy nga anak mo. Kadi winuwa po awatam kadi dagitoy nga pagyaman ken kadagitoy nga sagot. Tapno iti kasta dagitoy ket mausar, dagitoy ket maaraman. Nang nangruna kadagiti aming nga plano dagiti panggep. Iti panakaitag-ay. Itinagan mo iti daytoy nga komunidad. Ken iti daytoy nga lugar mi winapumi. Ket sapay kuma Dios sama ket agtultuloy lata. Iti ayat ken iti bendisyon ken parabor. Iti tunggal maysa kada kami. Nganak mo nga iso nga situtudyo. Nga pakairamanan nga may paay. Iti biag iti tunggal maysa kada kami. Karkararag mi kadi winuwapo nga itultuloy mi kadi. Nga bendisyonan. Iti amin nga paset iti trabaho. Iti taraken, iti negosyo, iti talon dagiti nga anak mo, nga iso nga pagtataudan, iti naldawal-daw nga pagbiag, iti tunggal maysa kada kami. Iso nga iti daytoy nga rabi, kas inawat mi, o Diyos sama, iti dayta nga ayat mo kada kami, isublimi met, iti aglaplapusanan met nga ayat, nga iso nga pakitag-ayan, itinagan mo, iti daytoy nga lubong ita. Kas daytoy nga Diyos sama, iti sang kamay sang adawat, araraw ken kararagbiking ka, babaan iti napataganagan ni Apo mi nga Jesus. Amen. Amen. Intayo kantaon iti maudi nga himno.
sipre, ken daluyan namin aglayla, yag sumipsipo, iti silaw jayigi, arang-rangin kay ti sila, ingkang pangiti baybay, parang no, intay maespa, kararwaan na buka. Engkano sa silang buwak ang lawak, pagbubiyak at malawak, di palmalmasyay na. Parang grabe di sila, ingkang pangit di baybay, parang no, hintay maispa, kararaan na buka. Nagimnasen o Diyos sa Ama iti daytoy nga aldaw. Iti tiyempo ken panawen wenno apo mi nga sika ket adda kada kami. Welcome na kami wenno apo mi iti daytoy nga lamisam kas in celebrar mi iti daytoy nga aldaw. Iti maudi a pangrabi kad Diyos sa Ama iti daytoy met nga oras ken iti daytoy nga kanito. Kas inawat mi dagiti challenges no anya iti kapapanan na iti daytoy nga aldaw para kada kami nga anak mo anamati. When Diyos sama kas napatalgidan manen nang nangruna iti panaka ipaset iti daytoy nga panagpamati mi kengka. Amumi mas napapigsami manen tapno iti kasta dagiti amin manen nga paset nga dumteng kada kami a panubok iti biag ket mabaligyan mi amin daytoy ket maibkas mi iti daytoy nga ingkam ibabaligi wenno apo mi ti amin nga paset nga mangtuped kadagiti amin nga plano ken panggap mi nga agturong iti pagariam. Kaduan na kami Lord Diyos Ama, kasurumar kami manen iti daytoy nga balay mo, sika kadi wenno apo iti mangkadua kadagitoy nga anak mo sa dinuman ket anyaman nga lugar, iti papanan ken pagawidan da, ket sapay kuma, sika itagnanayon nga dakadakwada iti adayom iti anyaman nga peggad ken disgrasya, kas makadanon da, kadagiti etenda nga balbalay da, kadagiti paset iti pamilyada, nga iso nga gururay kadakwada. When na pumi kasi rinipet na kami iti may isang ayat, may isang ragugan ragsak, kasi iti daytoy nga rabi, garod when na pumi awaten da ka, kas Diyos mi, amang isalakan kada kami. Garod kakabsat iti daytoy nga rabi, awaten yung garod ti pamindisyon iti Apo, baban iti nagan ti Ama, ti Anak, ket ti Espiritu Santo. Daytoy talo nga personas nga binugal iti may isang nga Dios. Madda kumakada kayo, manipod ita, nga wantinggana. Amen. Amen. Naimbag nga rabitay amin kakabsat. God bless us all. God bless.